Видеоролики с ажиотажем на рынке распространились по всем страницам социальных сетей Ингушетии. Закупочная лихорадка жителей связана с одним из самых важных праздников Мархаш. Здесь не пройти, не проехать. Торговые точки переполнены покупателями. Сегодня наплыв покупателей в магазинах и на местных рынках заметно сократился. Количество людей меньше даже по сравнению с будними днями. Сотрудники рынка это объясняют тем, что жители ждали новолуния ещё вчера, допускали, что первый день праздника Мархаш начнут уже сегодня. Машен дукха бий вайцига, зӀамига моттиг мий яр, базар мий яр. Аккха хьона, хьачувоагӀар, аравоагӀар машенаш дукха, иштта кӀезига, из кху пробка хул. Тахан кӀезига ба. Тахан кӀезига паргӀата. Сийсара думача ха берш, дукха бараш ха ца ловш. ХӀанз кӀезига ба нах. Сотрудники ГИБДД к автомобильным пробкам готовились заранее. Чтобы хоть как-то распределить поток, они ежедневно патрулировали этот район за неделю до праздников. И сегодня, несмотря на спад автомобильного трафика, они продолжают контролировать ситуацию. Инспекторы ГИБДД поздравляют жителей региона с наступающим праздником и убедительно просят быть аккуратными на дорогах. Боккъал наькъа шорта хила, нарушать ма де, шоай цӀагӀа хьежа багӀа гаргара нах дагабоагӀаш. И цӀагӀа да зӀамига бераш лораде, хӀана аьлча бераш ара ма дуле, моар къоабал дувца, наькъа дехьа отташ. Наькъа дехьа отташ, царна тӀахьежа вагмаш тоха. ХӀана аьлча царна праздник ма дий ер. Ер ма вай да, дац бусалба ди хьадоагӀаш. Мархий бутт, мархаш, гӀурбан бутт ма бац вай. Боккъал шорта хила безар. АллахӀа Дала ший моар къоабал долда шун, хьиге хало маьле хьаязъелда шун, дехка дац, диъ шу маьрша доагӀа шун. Практика показывает, что во время праздника лихачество на дорогах увеличивается в разы, автолюбители максимально показывают в эти дни суперспособности своих машин, пренебрегая безопасностью других участников движения, что приносит массу неудобств для законопослушных граждан. Сотрудники МВД планируют в этот мархаш провести колоссальную работу по предотвращению аварий на ДТП, а автолюбители, в свою очередь, призывают соблюдать правила дорожного движения. Дала шортига хила а дар-кх, лорале а дар-кх. Даьла дийнахьа авари еш, лозабеш, Дала ма дахьалда боабеш, ма латтий ер. КӀезига сабаре хила. Дала иман, товфикъ лолда тахан. Сабар лолда тахан. Лорале а дар-кх. Шоай даьга-ноанога къахета а дар-кх. Автолюбителям не стоит забывать, что Мархаш — это праздник, призывающий к милосердию и гостеприимству. Он воспитывает в людях уважительное отношение друг к другу, что никак не вяжется с хамским и агрессивным вождением на дорогах общего пользования. Адам Гулоев, Магомед Дарсигов, Магас 24.